ס'האלט מיט די גמרא דף טז עמוד ב' אינגאנצן אונטן, סנהדרין גדולה היתה של שבעים ואחד. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, דערמאנען די technology sponsor לעילוי נשמת מיין חשוב'ער טאטע. סאו ס'איז געשטאנען אין די משנה, סנהדרין גדולה היתה פון 71, ווייל ס'שטייט אין פסוק, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, אז ער האט צוזאמגענומען 70 פון כלל ישראל, און משה איז געווען on top, זעהן מיר אז ס'איז געווען 71. רבי יהודה האט זיך געדינגען און ער האט געזאגט ניין, די total איז געווען 70. זאגט די גמרא מאי טעמא דרבנן וואס האלטן אז ס'איז געווען 71, דאמרי ווייל זיי זאגן אי משה על גבי, מאי טעמא דרבנן דאמרי אי משה על גביהם, וויאזוי ווייסן זיי אז משה was בנוסף צו די 70, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די 70 זקנים, והתיצבו שם י"ז עמוד א' עמך, דרש'נט מען עמך מיינט מיט דיר, that you're involved as well, ואת בהדיה אז משה רבינו איז געווען צוזאמען מיט די 70, so that's a total of 71. אבער רבי יהודה האלט אז משה was not involved with the 70, ס'איז געווען plain 70, עמך דרש'נט מען אז זאל זיין מיט דיך, צוזאמען מיט דיר, די location אינדרויסן פון די אוהל מועד, נישט זיי זאלן אריינקומען אין די אוהל מועד משום שכינה, ווייל די שכינה איז אינעווייניג, קענען זיי נישט אריינקומען, אבער נישט אז משה רבינו איז געווען מצורף צו די אנדערע 70. ורבנן, וויאזוי לערנען זיי ארויס זייער שיטה, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, לגבי די 70 זקנים, ונסעו אתך במסע העם, דרש'נט מען אתך מיינט ואת בהדיה, צוזאמען מיט דיר, דו וועסט זיין part פון זיי, איז א total of 71. רבי יהודה גייט זאגן אז די אתך מיינט בדומה לך, אז זאלן זיין שלימות'דיגע אידן, א גוטע משפחה, א גוטע יחוס, און שלימות'דיגע בארי מענטשן, שיינע מענטשן, און ממילא נישט אז זיי זאלן זיין צוזאמען מיט משה רבינו. יעצט וויאזוי לערנען אויס די חכמים פון ונסעו אתך אז ס'דארף זיין 71, ורבנן זיי האלטן similar צו דיר ווייס איך שוין פון ערגעץ אנדערש, מוהקל מעליך ונסעו אתך, שטייט שוין דארטן אתך נפקא, לערן איך עס ארויס פון דארטן אז סנהדרין דארפן זיין אזוי ווי אים, שיין, אזוי ווי משה, וילפא סנהדרין גדולה מסנהדרין קטנה, אז just like די קליינע סנהדרין דארף זיין אזוי, אזוי אויך דארפן די גרויסע זיין אן קיין מום, אזוי ווי די קליינע סנהדרין. תנו רבנן, שטייט ביי די פרשה פון אלדד און מידד, וישארו שני אנשים במחנה, צוויי אידן זענען געבליבן דארטן, צוויי פון די וואס האבן געדארפט נביאות זאגן, זענען געבליבן דארט אין די מחנה. so יש אומרים, ס'דא וואס זאגן בקלפי נשתיירו, נישט אז זיי זענען physically געבליבן אין די מחנה, נאר זיי זענען געבליבן אין די box. וואס מיינט they were in the box? שבשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, די אייבערשטער האט געזאגט צו משה, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, נעם צוזאמען 70 אידן. אמר משה, האט משה געזאגט, כיצד אעשה, וויאזוי גיי איך דאס טון? We have a numbers problem, ווייל אברור ששה מכל שבט ושבט, דו זאגסט 70, כ'וועל נעמען זעקס פון יעדע שבט, גייט זיין א total of 72, six times 12 איז 72, נמצאו שניים יתרים גייט זיין מער ווי צוויי מער ווי דו האסט געזאגט. אברור חמשה חמשה מכל שבט נאר פינף, דאמאלס גייט נאר זיין 60, נמצאו עשרה חסרים, ס'פעלט 10 פון די 70. אברור ששה משבט זה וחמשה משבט זה, זעקס פון דער שבט, פינף פון דער שבט, דאמאלס הריני מטיל קנאה בין השבטים, וועט זיין א פראבלעם, ס'וועט טאקע זיין 70, but ס'וועט זיין שנאה און קנאה צווישן די שבטים. מה עשה, וואס האט משה געטון? בירר ששה ששה, ער האט געבעטן פון יעדע שבט, ער האט גענומען זעקס פון יעדע שבט. והביא שבעים ושניים פתקין, ער האט גענומען 72 צעטלעך, על שבעים כתב זקן, אויף 70 האט ער געשריבן די ווארט זקן, ושניים הניח חלל, צוויי האט ער געלאזט ליידיג. בללן, ער האט עס אויסגעמישט אין א box, ונתנן בקלפי, ער האט עס אריינגעלייגט אין א קעסטל. אמר להם, האט משה געזאגט צו די 72 זקנים וואס ער האט געקליבן, בואו טלו פתקיכם, קומטס, נעמטס ענקער צעטעלעך. כל מי שעלה בידו זקן, דער וואס איז געשטאנען זקן, אמר האט ער געזאגט, כבר קידשך שמים, דער אייבערשטער האט דיך שוין גע choose ט. ומי שעלה בידו חלק, אמר האט ער געזאגט המקום לא חפץ בך, דער אייבערשטער וויל נישט זאלסט זיין part פון די סנהדרין, אני מה אעשה לך, איי קענט העלפ יו. מ'זעט דא אז there was no politically correct at that time. If you were זוכה, you got it, if you weren't זוכה, you didn't get it. אבער על פי דעם גייט מען פארשטיין די פסוק. אלדד און מידד זענען נישט געגאנגען נעמען זייערע צעטלעך, זיי האבן מורא געהאט אז קען זיין זיי גייען באקומען זייער ליידיגע צעטלעך, אבער די ליידיגע צעטלעך למעשה זענען געווען ביי אנדערע צוויי, נישט ביי זיי, other two וואס זענען יא געגאנגען האבן גענומען ליידיגע צעטלעך, so ס'איז איבערגעבליבן אין די box צוויי צעטלעך וואס איז געשטאנען זקן, ס'איז געווען מיוחד פאר אלדד און מידד, זאגט דער פסוק וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, והמה בכתובים, זיי זענען געווען פון די אנגעשריבענע צעטלעך וואס איז נאך געלעגן אין די box. כיוצא בדבר אתה, און מ'זעט א similar זאך, ס'איז געווען די בכורים מער פון די לוויים, ווען דער אייבערשטער האט גענומען די לוויים צו טון די עבודה, אנשטאטס די בכורים, האבן זיי געדארפט זיך אליינס אויסלייזן, די בכורים האבן זיך געדארפט אויסלייזן, so each פון די, יעדער בכור איז געגאנגען צו א לוי, און דער לוי האט אים, איז געווארן מקודש אנשטאטס אים, און מיט דעם האט ער זיך אויסגעלייזט. די פראבלעם איז, די number פון די בכורים איז געווען מער פון די number פון די לוויים, די בכורים האבן געהאט 22,273, די לווים was a straight 22,000, so איז געווען א איבריגע 273, so די אנדערע 273 האט די תורה געזאגט זיי זאלן געבן פינף שקלים זיך אויסצולייזן. אמר משה, האט משה געזאגט, כיצד אעשה להן לישראל, וויאזוי גיי איך דא deal ן מיט די בכורים פון כלל ישראל? ווער גייט צאלן די 5 דאלער? די פראבלעם פון גאליציע איז שוין געווען דעמאלס. אם אומר לו, טאמער איך וועל אים זאגן, פדיונך וצא, געב דיין 5 דאלער און גיי אהיים, יאמר לי, גייט ער זאגן, כבר פדאני בן לוי, איך האב א לוי, א cousin האט מיך אויסגעלייזט. יעדער איינער גייט זאגן, ניין, די אנדערע גייט צאלן. מה עשה, וואס האט משה רבינו געטון? הביא עשרים ושניים אלפים פתקים, ער האט גענומען 22,000 צעטלעך וכתב עליהן בן לוי, ועל שלושה ושבעים ומאתים, 273 האט ער געשריבן כתב עליהן 5 שקלים, you gotta pay, give me your credit card information, בללן איז אויסגעמישט ונתנן בקלפי, האט עס אריינגעלייגט אין א box. אמר להן, האט משה געזאגט צו די בכורים, טלו פתקיכם, choose ענקערע צעטלעך. So מי שעלה בידו בן לוי, אמר לו, האט אים געזאגט, כבר פדאך בן לוי, דו ביסט גוט, דער אייבערשטער האט שוין גע choose ט, אז לוי זאל דיך אויסלייזן. און מי שעלה בידו 5 שקלים, אמר לו, האט אים געזאגט, תן פדיונך, געב דיין געלט, וצא, you're out. So back to the original שמועס פון אלדד און מידד. ס'איז איבערגעבליבן צוויי אנשים ביים מחנה. רב שמעון אומר, רב שמעון זאגט במחנה נשתייר, זענען געבליבן דארט אין די מחנה. בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אסף לי שבעים איש, ווען דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה, נעם 70 מענטשן, אמרו אלדד ומידד, אין אנו ראויין לאותה גדולה, פאר דעם זענען זיי געבליבן. עס איז געווען א ענין פון ענווה, זיי האבן געזאגט, אונז זענען נישט ראוי צו זיין דארטן. So רב שמעון דינגט זיך אויף די תנא קמא, ער זאגט אז דאס וואס זיי זענען געבליבן, איז נישט ווייל זיי האבן מורא געהאט מען גייט זיי, זיי גייען choose ן די blank צעטל. נאר פארקערט, אלס ענווה, זיי האבן געהאלטן זיי זענען נישט ראוי. So רב שמעון דרש'נט דער פסוק, וישארו, זיי האבן געהאלטן אזוי ווי שיריים, אזוי ווי א שוואכע זאך. פאר דעם לא יצאו האהלה, זענען זיי נישט ארויסגעגאנגען פון די געצעלט. אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער געזאגט, הואיל ומעטתם עצמכם, היות ענק האבן זיך געהאלטן אזוי קליין, הריני מוסיף גדולה על גדולתכם, וועל איך ענק מאכן נאך גרעסער, ומה גדולה היתה להם, וואס האט דער אייבערשטער זיי געגעבן? שהנביאים כולן, אלע אנדערע נביאים, בשעת האט דעמאלס גערוהט די שכינה, נתנבאו, האבן דעמאלס איינמאל געהאט א נבואה, ופסקו was over. וההם אלדד ומידד, נתנבאו ולא פסקו, האבן ווייטער נביאות געזאגט, they didn't stop. Now, האסטו גאר א אינטערעסאנטע ידיעה. משה און אהרן האבן געהאט נאך ברידערס? So, יונתן בן עוזיאל, mic drop, correct, זאגט אז ווען עמרם האט געגעט יוכבד, ביי די גזירה פון פרעה, איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו די נשיא פון זבולון, אליצפן בן פרנך, און אלדד און מידד זענען געבוירן געווארן. קומט אויס, based אויף די יונתן בן עוזיאל, אלדד און מידד זענען געווען האלבע ברידערס מיט משה און אהרן. אבער ס'איז א פראבלעם, ווייל based אויף דעם, ווי אזוי האט עמרם געקענט צוריקנעמען מחזיר גרושתו נאכדעם וואס ער האט חתונה געהאט פאר א צווייטן? So גייט מען מוזן זאגן, פאר מען גייט, אז ס'איז פאר מתן תורה. ווייל טאמער נישט, we're gonna have a much bigger problem. וויאזוי האט עמרם געקענט חתונה האבן די ערשטע מאל מיט יוכבד? יוכבד איז א מומע. א מומע קען חתונה האבן, א פעטער קען חתונה האבן מיט א niece, אבער א nephew קען נישט חתונה האבן מיט א מומע, אלא מאי גייט מען מוזן זאגן ס'איז פאר מתן תורה. אויב אזוי, די פראבלעם גייט מען אויך מוזן ענטפערן פאר מתן תורה איז נישט געווען קיין פראבלעם. So, אויב אזוי קומט אויס אז אלדד און מידד were half brothers פון משה רבינו. Now, ומה נביאים נתנבאו, וואס האבן זיי נביאות געזאגט דעם אלדד און מידד? איז דא דריי מהלכים. אמרו, זיי האבן געזאגט, משה מת, משה גייט שטארבן, יהושע מכניס את ישראל לארץ. יהושע גייט אריינברענגען כלל ישראל קיין ארץ ישראל. אבא חנן אומר משום רבי אליעזר, על עסקי שליו הם מתנבאין, זיי האבן געזאגט די פלייש גייט אנקומען, זיי האבן געזאגט עלי שליו, עלי שליו, די פלייש גייט אנקומען. רב נחמן אומר על עסקי גוג ומגוג היו מתנבאין, פאר ביאת משיח וועט זיין די גרויסע מלחמה, אויף דעם האבן זיי נביאות געזאגט שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כה אמר ה' אלוקים האתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים, איך האב גערעדט אין די פריערדיגע צייטן, ביד עבדי נביאי ישראל הנביאים בימים ההם שנים להביא אותך אליהם וגומר. איז אל תקרי שנים דרש'נט מען נישט אז מען זאל עס ליינען שנים, נאר אלו שניים, די נביאה פון צוויי. ביסטו דער גוג וואס איך האב גערעדט פון אין די פריערדיגע צייטן דורך צוויי נביאים? ווער זענען די צוויי נביאים? ווי זעט מען אז צוויי נביאים האבן עדות האבן נביאות געזאגט אויף איינמאל? ואיזו הן שני נביאים שנתנבאו בפרק אחד נביאה אחת, הוי אומר אלדד ומידד. So based אויף אלע דריי דעות רעדט מען דא די נביאה פון אלדד און מידד א זאך וואס שטייט ביי מחנה. זיי האבן עדות געזאגט, נביאות געזאגט אויף זאכן וואס האבן שייכות צו די מחנה. די ערשטע וועג איז אז יהושע גייט אריינברענגען די מחנה ישראל קיין כלל ישראל נאך משה, קיין ארץ ישראל נאך משה רבינו. לויט רבי אליעזר האט מען גערעדט וועגן די שליו וואס איז געווען סביבות המחנה. רב נחמן זאגט די מחנה רעדט וועגן די מלחמה פון גוג ומגוג וואס גייט העלפן כלל ישראל דעמאלטס מיט ביאת משיח. אמר מר. רבי שמעון האט געזאגט, כל הנביאים כולן נתנבאו ופסקו they stopped, it was a temporary נביאות, והן אלדד ומידד נתנבאו ולא פסקו, ולא פסקו they didn't stop. מנלן דפסקו. פרעגט די גמרא וויאזוי ווייסטו אז די אנדערע נביאים האבן געסטאפט? אילימא וועסטו וועלן זאגן מדכתיב ווייל שטייט ביי די זקנים, ויתנבאו ולא יספו איז משמע, זיי האבן מער נישט נביאות געזאגט, אלא מעתה אויב אזוי שטייט ביי הר סיני, קול גדול ולא יסף, מען רעדט וועגן די אייבערשטער'ס קול, ולא יסף, הכא נמי דלא יסף יעצט איז נישט געגאנגען ווייטער, ס'איז זיכער די אייבערשטער'ס קול איז געווארן שטערקער און שטערקער and it didn't stop, אלא נאר וואס דען, ולא יסף מיינט לא פסק הוא, that it didn't stop, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק תוסף רוחם יגבהון, קול גדול ולא יסף, ס'האט זיך נישט צוריק געהאלטן די שטארקייט פון די קול פון די אייבערשטער, אויב אזוי קען מען זאגן ביי די אנדערע נביאים ולא. יסופו, זיי האבן continued נביאות צו זאגן, they didn't stop די נביאה, so וויאזוי ווייסט ר' שמעון אז די אנדערע זקנים האבן געסטאפט? אלא נאר וואס. But ס'איז געווארן שטערקער. פיין, so דעמאלטס זאג דו די זעלבע זאך אז נביאים האבן ווייטער שטערקער געזען. אלא נאר וואס ר' שמעון לערנט ארויס פון די change פון די לשון צווישן די נביאה פון די אנדערע נביאים און די לשון וואס שטייט ביי אלדד און מידד. הכא דא ביי די אנדערע זקנים כתיב שטייט אין פסוק ויתנבאו אין past tense א לשון עבר, התם דארט ביי אלדד און מידד כתיב מתנבאים זיי האבן נאך געהאלטן אינמיטן, עדיין מתנבאים והולכין, די נביאה איז ווייטער געגאנגען, so אויב אזוי די ולא יסופו וואס שטייט ביי די אנדערע זקנים מיינט זיי האבן מער נישט געזען קיין נביאה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לויט די שיטה אז אלדד און מידד האבן געזאגט משה מת, היינו דכתיב דאס האט יהושע געזאגט צו משה, אדוני משה כלאם, יהושע איז געווען upset, מען דארף זיי הרג'נען. אלא למאן דאמר הנך תרתי לויט די אנדערע צוויי וועגן, אדער וועגן די שליו אדער וועגן גוג ומגוג, מאי אדוני משה כלאם, פארוואס זענען זיי חייב מיתה, וואס האט ער געזאגט wrong? זאגט די גמרא דלאו אורח ארעא, ס'איז נישט קיין דרך ארץ, משה רבינו איז דארט, דהוה ליה כתלמיד המורה הלכה לפני רבו, ממילא they should have stopped, זיי האבן נישט געדארפט נביאות זאגן אין front פון משה רבינו. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר הנך תרתי לויט די צוויי וועגן מען רעדט וועגן די שליו אדער גוג ומגוג, היינו דכתיב שטייט די פסוק זאגט דארטן משה האט געענטפערט צו יהושע מי יתן כל העם השם נביאים הלוואי זאל גאנץ כלל ישראל זיין נביאים, אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז משה מת זיי האבן געזאגט אז משה גייט שטארבן מה נך הוה ניחא ליה משה רבינו געווען happy פון זייער נביאה זאגט הלוואי זאל יעדע איינער אזוי נביאה זאגן, זאגט די גמרא לא סיימוה קמיה, יהושע האט נישט געענדיגט דארטן צו זאגן צו משה וואס זיי האבן געזאגט, ער האט נאר געזאגט זיי האבן געזאגט זיי זעען נביאות, האט משה געזאגט הלוואי זאל די rest פון כלל ישראל אויך זען נביאות. מאי כלאם, וואס מיינט די ווארט כלאם? אמר לו, האט יהושע געזאגט צו משה, הטל עליהן צרכי ציבור, לייג זיי ארויף, מאך זיי גבאים, געב זיי זאכן, והן כלים מאליהן, זיי גייען אליין צו גיין. פארוואס? די נביאה גייט זיך ענדיגן ווייל די שכינה רוהט נאר מתוך שמחה, נישט מתוך עצבות, און א מענטש וואס איז busy מיט צרכי ציבור איז by default ווערט ער צובראכן, אויב אזוי גייט די שכינה שוין נישט רוען, כ'דענק כ'בין געווען די גבאי אין ישיבה קטנה, כ'בין געגאנגען וויינען צו די משגיח ר' חיים ראזענבערג אז מ'טשעפעט מיך, זאגט ער מיך אז א משגיח, זאגט ער אז א מענטש וואס א גבאי דארף האבן א special טאש פאר עגמת נפש, זאג איך אים רבי עס האט זיך שוין אנגעפילט, זאגט ער מאך א לאך פון די bottom ווייל ס'גייט זיך אנפילן זייער שנעל, על כל פנים, so מ'דרש'נט פון די פסוק מיט א קליינע סנהדרין איז געווען פון 23. וואס איז די מקור צו דעם? קודם גייט די גמרא ברענגען די מקור און נאכדעם גייט די גמרא ממשיך זיין. מנין להביא עוד שלושה, מ'האט געשמועסט ס'דארף זיין 20. So נאכדעם, וויאזוי ווייסט מען אז ס'דארף זיין נאך דריי on top פון די 20? So די משנה איז ממשיך און זאגט אז מ'קען נישט מתיר זיין א דין לחובה ביי דיני נפשות נאר טאמער ס'דא צוויי וואס זענען מחייב מער פון די וואס זאגן אז זיי זענען זכאי clean. So פארדעם דארף מען האבן on top פון די 20 נאך צוויי. נאר ס'קען נישט זיין קיין בית דין שקול. אויב אזוי זאל זיין 23. פרעגט די גמרא, סוף סוף, אפילו דו גייסט גיין מיט די מהלך פון 23, לרעה על פי שניים לא משכחת לה, אז ס'זאל זיין די decisive factor, צוויי זאלן טיפן די scale, איז נישט מעגליך ס'זאל געשען. ווייל אי אחד עשר מזכין, טאמער 11 זאגן אז זכאי, איז שניים עשר מחייב און 12 זאגן חייב, אכתי חד, די difference איז only one. אי עשרה מזכין, איז שלושה עשר מחייב, און אויב 10 זאגן זכאי, 13 זאגן חייב, דאן איז די difference תלתא הוה. ווי האסטו א מציאות פון צוויי? אמר רבי אבהו, אי אתה מוצא ביסט גערעכט, מ'קען נישט טרעפן א הטיה לרעה דורך צוויי, אלא במוסיפין ווען מ'לייגט צו נאך רבנים on top of סנהדרין קטנה, ודברי הכל, דאס וועט שטימען לויט יעדע איינע. חוץ פון דעם איז דא א מהלך אז ס'רעדט זיך בסנהדרין גדולה, ואליבא דרבי יהודה, דאמר וואס ער האלט אז די נומער פון די סנהדרין גדולה איז געווען 70, אויב אזוי קען זיין א הטיה לרעה דורך צוויי, אז ס'וועט זיין 36 זאגן חייב און 34 זאגן מ'איז פטור, האסטו א majority מער פון צוויי וואס זאגן אז מ'איז חייב, אבער לויט די חכמים זיי האלטן אז די גרויסע סנהדרין איז געווען 71, גייסטו האבן די זעלבע פראבלעם, מ'קען נישט מתיר זיין לרעה מיט צוויי. ואמר רבי אבהו, במוסיפין עושין בית דין שקול לכתחילה. אז מ'רעדט וועגן א דיין, ער זאגט איך ווייס נישט וויאזוי דן צו זיין, ער זאגט ארויס די magic words איך ווייס נישט, גייט מען צולייגן נאך צוויי רבנים, און ממילא since ער זאגט ער ווייסט נישט he's not counted. אויב אזוי גייט זיין א בית דין שקול. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, וואס האט רבי אבהו דא מחדש געווען? זאגט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, האי דקאמר איני יודע כמאן דאיתא דמי, he still counted, ער קען נאך צולייגן עפעס א סברה, ער האט געזאגט ער ווייסט נישט די פסק, but אפשר קען ער נאך עפעס צולייגן, ואי אמר מילתא אויב ער וועט עפעס זאגן, he'll say אה אה אפשר אזוי, שמעינן ליה זאל מען אים אויסהערן, קא משמע לן לאזט מיך רבי אבהו הערן, ניין, מיט דעם וואס ער האט געזאגט איך ווייס נישט ווערט א בית דין שקול, דהאי דקאמר איני יודע כמאן דליתא דמי, he is not counted, he doesn't exist. ואי אמר טעמא לא שמעינן ליה אויב ער גייט עפעס זאגן אויף סברה, he is out of the picture מען גייט אים נישט ציילן, אויב אזוי ס'גייט זיין א even number איז שייך די 36 to 34 קען זיין צוויי מער. אמר רב כהנא, סנהדרין שראו כולן לחובה, די סנהדרין האט דן געווען איינער דיני נפשות, און די every single דיין האט געזאגט דער מענטש איז חייב, איז ביי פאר דעם אליינס פוטרין אותו גייט מען אים ארויסלאזן. מאי טעמא? כיוון דגמירי היות אונז האבן געלערנט אז הלנת דין למיעבד ליה זכוכא, מען דארף טון וואס מען קען צו טרעפן עפעס א זכות, מען זאל קענען טרעפן עפעס א עפעס א וועג מען זאל קענען justify ען צו איינער זאל זיך כאטשיג אננעמען פאר דעם מענטש וואס האט געהארגעט א אנדערע מענטש, די משנה זאגט ווייטער אין די פיפטע פרק אז טאמער די דיינים טרעפן נישט קיין זכות די ערשטע טאג פון די דין תורה גייט מען זאגן okay come back tomorrow, מען גייט עס אפשטופן אפשר גייט איינער טרעפן עפעס, but דאס איז נאר ביי דיני נפשות נישט ביי קיין דיני ממונות. אבער והני, איינמאל אלע האבן שוין מחייב געווען, תו לא חזי ליה, זיי גייען נישט קענען זען עפעס א גוטע זאך וועם, זיי גייען נישט קענען זען קיין זכות, אויב אזוי איז no point אין עס איבערשטופן פאר די נעקסטע טאג, היות מען קען נישט מקיים זיין די דין פון הלנת דין פון ווארטן פאר די נעקסטע טאג, קען מען נישט צוענדיגן די הלכה, ממילא גייט מען אים פטר'ן אינגאנצן. אמר רבי יוחנן, אין מושיבין בסנהדרין, מען גייט נישט אוועקשטעלן די סנהדרין, סיי די גרויסע סנהדרין סיי די קליינע סנהדרין, אלא בעלי קומה, גרויסע מענטשן, ובעלי חכמה, ובעלי מראה, מענטשן וואס זענען מכובד'יגע מענטשן, שיינע מענטשן, מען זאל מורא האבן פון זיי, מען זאל נישט וועלן זאגן קיין ליגנט, ובעלי זקנה, נישט קיין צו אלטע מענטשן פון די nursing home, אבער נישט קיין יונגע טאטעס, ובעלי כשפים, כישוף מאכערס, זיי זאלן קענען צוריקהאלטן די כישוף מאכער פון זיך protect ן פון די פון די פסק פון בית דין, און אויך אז זיי זאלן נישט קענען טון קיין שלעכטס פאר די אנדערע דיינים, ויודעים בשבעים לשון זאלן קענען די 70 שפראכן, שלא תהא סנהדרין שומעת מפי התורגמן, זיי טארן נישט הערן פון א דאלמעטשער, ס'מוז זיין directly פון די מענטשן דארפן זיי קענען אלע 70 שפראכן, on that note have a wonderful evening, thank you for listening, און א גוטן שבת. אונז האלט מיר דף י"ז עמוד א' אינגאנצן אונטן, אמר רב יהודה אמר רב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, און אויך די technology איז גע sponsor ט לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה די יארצייט איז די חודש כ"א טבת. לינק? י"ז עמוד א' אינגאנצן אונטן, אמר רב יהודה אמר רב, אין מושיבין בסנהדרין, מען שטעלט נישט אוועק אין די סנהדרין אלא מי שיודע לטהר את השרץ מן התורה. דווקא איינער וואס איז אזא מין בקי, אזא מין creative mind, ער קען מטהר זיין א שרץ מן התורה, in other words, ער איז אזוי שארף, ער קען מיט א קל וחומר מטהר זיין א שרץ, ווען נישט די תורה זאגט אז ס'איז טמא, אונז ווייסט מען די תורה זאגט אז ס'איז טמא so there is nothing you can do about it, but ער וואלט געקענט זיך א עצה געבן, so ווען די תורה האט מטמא געווען די שרץ, איז נישטא קיין reason אויף דעם, ס'איז א חוק, ס'איז א גזירת המלך, אונז האבן נישט קיין אהנונג פארוואס, אבער אזוי איז עס. און מהרש"א איז מסביר, חז"ל ווילן דא מרמז זיין, מ'דארף אוועקשטעלן סנהדרין מענטשן וואס קענען אויפן קרומסטן אופן מלמד זכות זיין אויף א מענטש, פאר דעם האט מען געזאגט אפילו א זאך וואס איז זיכער טמא, ס'איז וודאי טמא, אזוי ווי א שרץ, קען מען אויך טרעפן א זכות אויף דעם. נאר ס'ידוע די בעלזער רב ר' אהרן בעלזער איז געווען זייער צוגעוואוינט ער פלעגט כסדר מלמד זכות זיין אויף כלל ישראל אפילו אויף פארווארפענע מצבים פארווארפענע אופנים האט ער אלעמאל געטראפן עפעס א גוטע וועג ווי אזוי עס מסביר צו זיין, ער פלעגט זאגן ער האט ליב די דרך הלימוד פון פלפול ווייל מיט א גוטן פשעטל קען מען קען מען ממליץ טוב זיין אפילו אויף א שווערע איד אן anybody. ער האט געזען א קאר פארן שבת פלעגט זאגן אה א יולדת א יולדת פארט אה ברוך השם א יולדת א יולדת. שפעטער אין אנהייב אין די מלחמה יארן נאך די מלחמה יארן ווען נאכדעם וואס פון 49 ביז 48 ביז 59 איז אין ארץ ישראל געווען א געוואלדיגע ארעמקייט. מען קוקט עס נאך קען מען טרעפן ימי הצנע. ס'איז די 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 צמצום טעג, ס'איז געווען rations, everything was given out with rations, די עסן איז געווען rations, די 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 געז אפילו איז געווען rations, so מ'האט געדארפט, anybody מיט א קאר האט געדארפט ארויסלייגן אויף די window stickers וואס צוויי טעג וואס ער האט נישט געפארן די קאר, דאס הייסט ער האט געדארפט choose ן וועלכע צוויי טעג פון די וואך זיין קאר גייט זיין גע park ט ווייל ס'איז נישט געווען גענוג קיין געז, so יעדע טאג האט געהאט א color און ס'האט געדארפט זיין די front window פון די קאר. so די ערליכע אידן פלעגן אלעמאל נוצן אלס איינע פון די טעג, שבת איז געווען איינע פון די טעג, מ'פארט anyway נישט, די פרייע אידן האבן אלעמאל נישט גענוצט שבת ווייל that was the best time to go to the beach, צו גיין אויף vacation, so ממילא אזוי אזוי פלעגט פלעגט יעדער איינער טון, ס'האט די זידיטשויבער רבי פון באר שבע האט דארטן רב שנעעבאלג דערציילט אז איינמאל האט דער בעלזער מ'האט געזאגט פארן בעלזער רב אז דער איד וואס קומט דא יעצט אריין איז א גימל ד' איד, דאס הייסט אז ער נעמט אויף פון די קאר פאר דינסטאג מיטוואך און ער פארט לכאורה אין שבת, האט האט די בעלזער רב געזאגט, ער איז א גימל ד', גימל ד' איז אויך זיבן, שבת פארט ער נישט, ער האט עס ארומגעדרייט, ער האט עס ארומגעדרייט אויף א שיינע אופן. now, ס'איז נישט נאר א רוחניות'דיגע זאך, ס'קומט ארויס גוטס דערפון אפילו אין גשמיות'דיגע אויך. די קאצקער האט געזאגט פארוואס האט די אייבערשטער געמאכט אזא זאך ווי א קרומע שכל, לכאורה וואס האט אויסגעפעלט, אלץ וואס דער אייבערשטער טוט איז נאר לטובה, וואס האט אויס, וואסערע גוטע זאך קען ארויסקומען פון א קרומע שכל? האט ער געזאגט מען זאל קענען דן לכף זכות זיין אויפן קרומסטן אופן וואס קען נאר זיין. so, איך זיץ ביי מיין, ווען איך גרייט מיך צו די שיעור מיט רבי דוד שמואל זיץ איך אין מיין אפיס ביי א גרויסע פענסטער ברוך השם, אויסגעדרייט צו די פענסטער און איך האב די parking lot גלייך אונטן דעם. so די פרייטאג האב איך געזען אזא מעשה. ס'איז דא די צוויי corner spots, טאמער מען park ט נישט אינגאנצן אינעווייניג, שטעקט ארויס איינער פלאגט עס אריין די צווייטע ווייל ס'איז צוויי corners so איין corner געווען א קליינע SUV די צווייטע געווען א 15 passenger van so די SUV די 15 passenger van איז געווען בערך א פיס אפגערוקט פון ווי ער וואלט געקענט נאך אריינפארן. און he was blocking this די אינגערמאן מיט די מיט די SUV, די SUV אינגערמאן קומט ארויס אינגאנצן באלודיגט, ער טשעקט די van איז אפן, alright amazing, ער מאכט אויף די front טיר פון די passenger זייט, ער מאכט אויף די זייטיגע טיר פון די פון די ס'איז א work א work van, אלע tools זענען ארויסגעפאלן, אלעס איז ארויסגעפאלן, נאכדעם גייט ער ארום צו די אנדערע זייט צו די driver זייט, ער געט א פלינג אויף, און איך טראכט צו מיך נעבעך דער מענטש האט א כעס issue, eventually די אינגערמאן געט א פאר ארויף אויף די גראז, פארט אוועק, ער לאזט די קאר, די van אזוי ווי ס'איז. אפאר מינוט שפעטער קומט ארויס דער צווייטע אינגערמאן, דער working אינגערמאן, און he has no idea what's flying. so roll איך אויף די window און איך זאג אים, אנטשולדיגט, I'm sorry to tell you, but איך האב אזא דריי, יא, נישט פון די פענסטער פון די קאר, but פון די אפיס, און איך זאג אים, I'm sorry, but איך, דער אינגערמאן האט זיך באליידיגט. and his knee jerk reaction was, אזא שאד, I would love to apologize. די contrast was so אזוי extreme, אזוי גרויס, נעבעך די אינגערמאן קען זיך נישט קאנטראלן, דא האסטו די צווייטע אינגערמאן, אזוי איידל, אזוי פיין. על כל פנים, ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט אזא מעשה. ס'איז געווען א cement truck driver אין ארץ ישראל, וואס האט געהאט א געוואלדיגע מעלה, געווען א כעסן, if there was a contest of כעס, he would win the contest by far, would leave everybody a block behind. על כל פנים, ווען anybody האט געפארקט נאנט צו זיין truck, פלעגט ער שרייען אויף אים, דארפסט אכטונג געבן, you scratch my truck, עס פלעגט זיין צרות. איין טאג קומט ער אהיים און ער טרעפט נישט מער נישט ווייניגער פארגעסן פארקן close צו אים א קאר געפארקט אין זיין driveway. Now, דאס איז שוין געווען גוי מים עד נפש, כולי כל הקיצין, he didn't know how to control himself, ער האט געוואלט אונטערצינדן די קאר, פראבלעם איז געווען צו נאנט צו זיין הויז, so אונטערצינדן wasn't the option. נאכדעם איז אנגעפילן א געוואלדיגע בליץ טראפ, ער צינדט אן די truck, פארט צו דארטן, בעקט אויף צו די קאר, באדעקט עס פון קאפ ביז פיס, די גאנצע קאר, ס'נישט איבערגעבליבן קיין טפח וואס איז נישט געווען צוגעדעקט, אויסגעליידיגט זיין truck load און גייט אריין huffing און puffing, ער גייט אריין אינדערהיים, ער גייט אריין אינדערהיים, ס'איז אינגאנצן טונקל, ער זעט קיינער נישט, he flicks open די lights און יעדער איינער שפרינגט ארויס happy birthday, און מען געט אים א set פון car keys, דיין קאר ליגט אינדרויסן אין די driveway, דיין נייע קאר. So, ס'איז כדאי דן לכף זכות צו זיין, ס'איז כדאי זיך צו בארואיגן, ס'איז כדאי נישט צו נעמען די זאכן אזוי צום הארצן ווייל קיין גוטס געווענליך קומט נישט ארויס, so it's not only א spiritual זאך, ס'איז א גשמיות'דיגע זאך אויך וויאזוי זיך צו קאנטראלן. על כל פנים, so מ'דארף זיין creative צו קענען דן לכף זכות זיין אויפן קרומסטן אופן וואס קען נאר זיין. אמר רב, האט רב געזאגט, אני אדון, איך גיי מאכן א קל וחומר ואטהרנו, איך גיי מטהר זיין די שרץ. י ז עמוד ב'. וואס איז דער קל וחומר? ומה נחש שממית, א שלאנג ווען ער בייסט, הרג'ט ער. און דורך דעם וואס ער הרג'ט, איז מרבה טומאה. ער איז מרבה טומאה, דעם right, דער טויטער מענטש איז מרבה טומאה. נאר וואלט געווען א סברה אז ער אליינס איז זיכער טמא, א שרץ וואלט געדארפט זיין א שלאנג וואלט געדארפט זיין טמא, אבער מיט דעם אלעם טהור, ער איז ריין נאכן שטארבן, אין other words, א נחש וואס הרג'ט מענטשן הרג'ט בהמות, זיי זענען מטמא, א מענטש ווערט אבי אבות הטומאה, א בהמה ווערט א אב הטומאה, דער נחש אליינס איז נישט מטמא. אויב אזוי שרץ שאינו ממית, ער הרג'עט נישט קיין מענטשן, זיין בייס טוט נישט וויי, ואין מרבה טומאה, ער איז נישט מרבה טומאה, איז זיכער אינו דין שיהא טהור וואלט ער זיכער געדארפט זיין טהור. מה דאך דער שלאנג וואס הרג'עט איז טהור, איז זיכער דער שרץ וואס הרג'עט נישט וואלט זיכער געדארפט זיין טהור. זאגט אבער די גמרא ולא ס'איז נישט ריכטיג. די פאקט אז דער שלאנג הרג'ט נישט, הרג'ט און איז מרבה טומאה, דאס איז נישט קיין reason מחמיר צו זיין. מידי דהוה אקוץ בעלמא, מ'זעט א נארישע, מ'סטעפט אויף א אויף א שטיקעלע אייזן, אויף א splinter, whatever it should be, קען מען שטארבן פון דעם, even though ס'איז נישט מטמא. So די פאקט אז ס'איז נישט מטמא איז נישט קיין ראיה אז ס'זאל זיין א reason מטהר צו זיין. אונז האבן געשמועסט אויבן, ר' יוחנן האט געזאגט די דיינים פון די סנהדרין דארפן זיין familiar און fluent אין 70 לשונות. אמר רב יהודה אמר רב, כל עיר שאין בה שניים, ס'איז נישטא קיין צוויי רבנים וואס ווייסן לדבר צו רעדן אין 70 שפראכן, ואחד לשמוע, דער דריטער קען זיין אפילו ער קען נישט רעדן אבער at least ער פארשטייט, אין מושיבין בה סנהדרין, איז נישט גענוג א גרויסע שאד אז ס'זאל מ'זאל זעצן דארטן א סנהדרין. ובביתר, ובביתר, היו שלושה געווען דריי וואס האבן געקענט 70 שפראכן, וביבנה געווען ארבעה, פיר, ווער זענען געווען די פיר? ר' אליעזר, ור' יהושע, ור' עקיבא, ושמעון התימני, דן לפניהם בקרקע. So שמעון התימני האט נישט געהאט קיין סמיכה, ער איז נאכנישט געווען אלט גענוג to qualify, ממילא איז ער נישט געזעצן צוזאמען on די rabbinical bench, ער איז געזעצן אויף די floor כאילו א תלמיד. ווייל שמעון התימני, איך האב אלעמאל געמיינט אז ס'קומט פון תימן, ס'איז פון די שטאט תימנא, על כל פנים ער איז נאך ער געווען די פערדע וואס האט אויך געקענט די אלע שפראכן. רבי דוד שמואל האט צוגעברענגט א צוגעצייכנט א אינטערעסאנטע זאך, מען זעט עטליכע שמעון'ס זענען געווען גרויסע אידן אבער זיי האבן נישט באקומען קיין סמיכה, מען זעט שמעון בן עזאי, שמעון בן זומא, מען רופט זיי אלץ ביי די ערשטע נאמען אן קיין רב פאר דעם ווייל זיי האבן נישט באקומען קיין סמיכה, יעצט האט מען געהאט שמעון התימני, ס'איז דא שמעון בן ננס סוף בבא בתרא, שמעון בן אבא האט מען געהאט דף י ד און דף י ד, מען האט געוואלט געבן סמיכה נישט דארט געווען but מען זעט אז ס'געווען for some reason, כ'ווייס נישט די בעלי דרשנים קענען עפעס מאכן דערפון, but עטליכע עפעס איז דא דארטן וואס די שמעון'ס האבן אסאך שמעון'ס האבן נישט געהאט קיין סמיכה. זאגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א סתירה אויף דעם פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט שלישית אז סנהדרין וואס האט דריי דיינים וואס קענען די זיבעציג שפראכן, חכמה איז considered א like א smart סנהדרין, רביעית האבן עס דא פיר, אין למעלה הימנו איז like off the charts, ס'איז unbelievable. Now, רב האט געזאגט אז ס'איז גענוג מיט צוויי דיינים וואס קענען זיבעציג שפראכן, דא זעהן מיר די ס'דארף זיין דריי. זאגט די גמרא הוא דאמר כי תנא, רב האלט אזוי ווי די שיטה דתניא אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, שנייה, די צוויי דיינים וואס קענען זיבעציג שפראכן, חכמה איז considered א גוטע א qualified סנהדרין, שלישית, טאמער ס'איז דא דריי, דעמאלס איז שוין אין למעלה הימנו, איז שוין נישטא עפעס בעסער פון דעם, so רב גייט אזוי ווי די ברייתא אז דריי איז די ultimate אזוי ווי ס'דארף צו זיין. Now, אסאך מאל אין שס זעהן מיר פארשידענע נעמען reference צו פארשידענע מאן דאמרים, אבער ס'איז דא אזוי ווי א hint וועם מ'מיינט אבער מ'שרייבט נישט אויס ווער ס'איז. So די גמרא גייט יעצט זאגן ווער זענען די אלע אינטערסאנטע נעמען וואס אונז ווייסן מיר נישט סתם אזוי ווער ס'איז, I'll tell you now who it is. Now, די אלע חכמים וואס מ'רעכנט אויס האבן נישט באקומען קיין סמיכות, so זיי פלעגן זיצן אויף די floor און פרעגן קשיות, תלמידי חכמים obviously, but נישט קיין רבנים מיט סמיכה. So ווען ס'שטייט למדין לפני חכמים, דאס איז לוי מרבי, לוי האט געלערנט פון רבי. דנין לפני חכמים, דאס איז שמעון בן עזאי, ושמעון בן זומא, וחנן המצרי, וחנניה בן חכינאי, די פיר. רב נחמן בר יצחק מתני חמשה אז ס'איז געווען פינף, ווער די פיפטע? שמעון, דאס איז שמעון בן עזאי, שמעון בן זומא ושמעון התימני, חנן המצרי, וחנניה, די פינף. So חוץ פון די וואס מ'האט אויסגערעכנט האט ער צוגעלייגט די שמעון התימני וואס ער איז געזעצן דארטן אויף די ground. רבותינו שבבבל מיינט רב ושמואל. רבותינו שבארץ ישראל מיינט רב אבא. דייני גולה מיינט קרנא. Now ס'איז אינטערסאנט מ'רופט רבותינו אפאר פון די זאכן even though ס'איז נאר איינס. מ'רופט עס א לשון רבים אונזערע רעבעס, למעשה ס'איז נאר איינס, די דייני גולה איז נאר קרנא. דייני הגולה איז אויך. איך זאג, מ'גייט זעהן נאך נאך עטליכע. און נאר איין מענטש, וואס? קרנא איז א נאמען, אונז האבן געהאט אין בבא בתרא אפאר מאל קרנא און שמואל, דארט גראדע ווערט עס צוגעברענגט קרנא מיט שמואל, ס'איז א נאמען פון א גדול, א נאמען פון א מענטש, און מ'זעט אין אסאך לשונות, די גמרא ברענגט נאר איין מענטש שמואל און קרנא, יא but. כ'האב געזאגט, מ'האט עס געהאט עטליכע מאל אין בבא בתרא, יא. דייני דארץ ישראל ר' אמי ור' אסי, דייני דפומבדיתא ר' פפא בר שמואל, דייני דנהרדעא ר' אדא בר מניומי, סבא דסורא די זקנים פון סורא, רב הונא ורב חסדא. סבא דפומבדיתא רבי יהודה ורב עינא, חריפא דפומבדיתא די שארפע פון פומבדיתא, איפה ואבימי בני רחבה. אמוראי דפומבדיתא מיינט רבה ורב יוסף, אמוראי דנהרדעא דאס מיינט רב חמא, נהר בילעא מתני די חכמים פון נהר בילעא דאס מיינט רמי בר רבי, אמרי בי רב מיינט רב הונא. וואס? יא אויך אין בבל. יא. Correct. Correct. יא, איך וויל clarify, that's exactly what he meant. ואמר רב הונא, פרעגט די גמרא, עס קען דאך נישט זיין, ואמר רב הונא, אמרי בי רב, דאמאלס קען נישט זיין אז אמרי בי רב מיינט רב הונא. אלא נאר וואס דען, רב המנונא, ס'מיינט רב המנונא. Now, רשי מסכת יבמות זאגט אז really אמרי דבי רב מיינט ווייטער רב הונא. די גמרא מיינט דא צו זאגן טאמער ס'קען נישט מיינען רב הונא ווייל רב הונא איז די בעל המימרא, דעמאלס די backup איז רב המנונא, but די default איז נאכאלץ רב הונא. אמרי במערבא מיינט רבי ירמי', שלחו מתם מיינט רבי יוסי בר חנינא, מחכו עלה במערבא מ'האט געלאכט אויף אים אין ארץ ישראל, לרבי אלעזר מיינט רבי אלעזר. Now, די גמרא פרעגט שלחו מתם, וויאזוי קען זיין אז ס'מיינט רבי יוסי בר חנינא? והא שלחו מתם לרבי יוסי בר חנינא, אונז זעהן מיר אין פלעצער אז מ'האט געשיקט פון דארטן צו רבי יוסי בר חנינא, so ס'קען נישט מיינען אז ער איז דער שיקער. אלא אימא זאגט שלחו מתם רבי אלעזר, מחכו, שלחו מתם מיינט רבי אלעזר, מחכו עלה במערבא גייט מיינען רבי יוסי בר חנינא, they flip it, אויב אזוי שטימט עס יא. Okay, וכמה יהא בעיר ויהא ראויה לסנהדרין, וויפיל רבנים, וויפיל מענטשן דארפן זיין אין די שטאט אז די שטאט זאל justify ען די need פאר א סנהדרין, מאה ועשרים וכו'. פרעגט די גמרא מאי ועשרים מאי ודתי', ווי קומסטו צו צו די חשבון? זאגט די גמרא לאמיר מאכן א quick math חשבון, עשרים ושלושה כנגד סנהדרין קטנה, right, twenty three איז די קליינע סנהדרין, ושלש שורות של עשרים ושלושה תלמידי חכמים וואס זיצן פאר די דיינים, הרי תשעים ותלת, right, four times twenty three איז ninety two. ועשרה בטלנין של בית הכנסת, יעדע שול דארף האבן, יעדע שטאט דארף האבן צען רבנים וואס זיצן און לערנען א גאנצן טאג, זיי ארבעטן נישט, זיי זיין דארטן גרייט צום דאווענען אינדערפרי, ביינאכט זאל אלעמאל זיין א מנין, די גמרא זאגט אין ברכות דף ו' עמוד ב', אז דער אייבערשטער קומט אריין אין בית מדרש ביים ווען מען דארף דאווענען, ער טרעפט נישט קיין צען, ווערט ער מיד כועס, ווערט ער גלייך זייער upset. די גמרא זאגט אין מגילה דף ג' עמוד ב', אפילו א גרויסע שטאט, אז ס'איז נישטא קיין צען, קיין צען בטלנים הייסט עס נישט קיין עיר נאר it's still gonna be considered א כפר, ס'איז א spiritual כפר, ס'איז א spiritual דארף און ממילא זאגט די גמרא אז ס'פעלט נישט נישט פאסט נישט ס'זאל דארט זיין א סנהדרין, טאמער זיי care ן נישט פאר די עשרה בטלנים דארפן זיי נישט האבן קיין סנהדרין. So צוזאמען ninety two plus ten, הרי מאה האסטו שוין, מאה ותרי האסטו הונדרעט און צוויי. שני סופרים, די צוויי סופרים וואס שרייבן די בית דין, וואס שרייבן די ספרא דדיינא, שני חזנים, דאס איז נישט די חזנים וואס זינגען, זיי מאכן די מענטשן זינגען, ס'איז די וואס געבן די מכות, זיי מאכן די עולם זינגען, און שני בעלי דינין, די צוויי מענטשן וואס קומען פאר די דין תורה, און שני עדים, צוויי עדים, און שני זוממין וואס גייען מזים זיין די עדים, דארף אלעמאל ציטערן אז קען זיין איינער געווען עמנו הייתם, און שני זוממי זוממין זאל קענען גיין נאכאמאל, א total הרי מאה וארבע עשרה, א total of hundred and fourteen. ותניא, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, כל עיר שאין בה עשרה דברים הללו, any שטאט וואס האט נישט די דאזיגע 10 זאכן, אין תלמיד חכם רשאי לדור בתוכה, זאל א תלמיד חכם נישט דארט וואוינען. איין, וועלכע 10? בית דין מכין ועונשין, א בית דין וואס קען שלאגן געבן אנדערע עונשין, וקופה של צדקה וואס נגבית בשניים, וואס צוויי מענטשן זענען די גבאים צוזאמצונעמען פון די שטאט, און מתחלקת בשלושה ווען מ'קומט צו די actual צוטיילן דארף זיין דריי. פארוואס די צוויי דארף זיין? ווייל מ'טוט נישט קיין any position פון power אויפן ציבור זאל נישט זיין ווייניגער פון צוויי. די איינמאנען איז נאך א שטערקערע זאך ווייל מ'קען אוועקנעמען געלט פון מענטשן טאמער די זיי זאגן אז די בית דין זאגט מ'דארף גיין collect ן געלט קענען זיי אריינגיין צו יענעם שטוב עס אוועקנעמען דארף שוין זיין דריי. בית הכנסת ובית המרחץ ובית הכסא, רופא מיינט דא א מוהל. ואומן מיינט איינער וואס מאכט באנקעס וואס ל א bloodletter, ולבלר איז א סופר, און מלמד תינוקות און אויך איינער וואס לערנט מיט קינדער. now משום רבי עקיבא אמרו, אך אף מיני פירות זאל אויך זיין פארשידענע פרוכט, מפני שמיני פירות מאירין את העיניים, ס'מאכט שטערקער די גוף, ממילא איז וויכטיג ס'זאל זיין אין די שטאט. so דא האט מען צוגעלייגט זעקס מענטשן נאך מער וואס זענען וויכטיג פאר די שטאט. די צוויי וואס מאנען איין די צדקה, די דריי וואס צוטיילן איז א total of five, און נאכדעם איז דא די איין מענטש וואס include די אלע זאכן. נאר רשי לערנט די גבאי מחלקי צדקה איז שוין פינף, און אלע אנדערע, די רופא, אומן, לבלר, מלמד תינוקות, קען זיין איין מענטש. אין יעדע בית מדרש איז אלעמאל דא איין מענטש וואס קען אלעס, ער איז א שאץ מאץ אזוי ווי דו זאגסט ער קען אלעס, ער קען זינגען, ער קען מאלן, ער קען באגיסן יענעם, ער קען אלעס טון. און שומר שבת איז דא משה מעצגער, יא ער איז די בעל דרשן, ער איז די גבאי, ער קען אלעס perfect perfect, ער איז די חזן, ער איז די בעל די גבאי צדקה, ער מאכט די appeals, he is mister everything, יעדע בית מדרש האט אזא סארט מענטש. so ס'ידיעה איז די קדושת ציון איז געווען גאר א גרויסע אומן, ער איז געווען א ארטיסט, ער האט געקענט מאכן ניגונים, ער האט געקענט שרייבן גראמען, געווען זייער זייער א talented מענטש, ער איז געווען א שוחט, ער איז געווען א מוהל, so ווען ער איז געפארן צו vacation פלעגט ער מיטנעמען אלעמאל די שחיטה מעסער, אז just in case אז ער דארף שעכטן, זאל נישט זיין קיין שוחט זאל ער זיין גרייט צו שעכטן. נאר איינמאל האט ער בטעות גענומען די מילה מעסער instead פון די שוחט מעסער, okay, האט מחבר דארט געווען פאר סנדקאות, ר' נחמיה געבן א דערציילטע מעשה זאגט ער אז די מוהל דארט האט געהייסן יוגא באנדי, כ'ווייס נישט ווי ער האט אויפגע pick ט די נאמען אבער אזוי אזוי ברענגט ער די מעשה, יוגא באנדי, ער זאגט עס הוגא באנדי, אבער על כל פנים יוגא באנדי, ער איז אנגעקומען צום ברית האט דער קדושת ציון אים געפרעגט טאמער ער מאכט מציצה בפה, איז געווען אין דייטשלאנד, פרעגט אים טאמער ער מאכט מציצה בפה, זאגט ער ניין נאר מיט א כלי, דאמאלס איך גיי נישט זיין קיין סנדק ביי איינער וואס מאכט נאר מציצה בפה, מאכט נאר מציצה בכלי, און למעשה האט דער טאטע געוואלט, so איז דער קדושת ציון געווען סיי די מוהל סיי די סנדק. האט ער געהאט די מעסער האט ער עס געקענט טוהן. so ווען די רב זכרונו לברכה האט דערציילט די מעשה ביי מלוה מלכה אין די west side, איז א בחור צוגעקומען בלאסערהייט, פרעגט ער וואס איז געשען, זאגט ער, יוגא באנדי איז געווען מיין מוהל אויך, איך האב מיך דארף עפעס איבערטוהן, ניין ניין ס'איז okay, ביסט fine, ביסט okay, you're good the way you are, we'll leave it as is. אבער על כל פנים, ס'איז אלעמאל דא די מענטשן וואס קענען אלעס. יא, okay. רבי נחמיה אומר, ס'דארף זיין 230 against די שרי עשרות. In other words, די 23 זאלן אלע זיין אין charge פאר at least 10 מענטשן, which is a total of 230. תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר, רבי זאגט מאתים ושבעים ושבעה. ס'דארף זיין 277 מענטשן אז ס'זאל זיין qualified פאר א סנהדרין. די 230 האבן מיר געשמועסט, י"ח עמוד א', אז אזוי ווי רבי נחמיה, אז 10, 23 times 10, פאר די 10, יעדע דיין זאל זיין אין charge פון 10 מענטשן, נאך נאך 47, אז אויב מען גייט דארפן צולייגן on top of די 23 דיינים, גייט מען דארפן צולייגן נאך צוויי, נאך צוויי, נאך צוויי, וועט מען צוקומען צו די number. In other words, אויב איינער פון די 23 דיינים גייט זאגן I don't know, איך ווייס נישט וויאזוי צו פסק'נען, האבן מיר געלערנט לעצטע וואך אז מען גייט צולייגן נאך צוויי. אויב זיי גייען אויך זאגן איך ווייס נישט, גייט מען צולייגן נאך צוויי, ביז לויט רבי יהודה די maximum מען קען צוקומען איז א בית דין אויף 70, און לויט די חכמים איז די total די max אויף 71. so דאס איז די number 277, 230 against די 10 times 23, נאך 47 ביז מען גייט צוקומען צו 70 לויט רבי יהודה, אדער נאך 48 טאמער מען גייט צוקומען ביז 71 לויט די חכמים. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא רבי אומר מאתים שבעים ושמונה, 278, וויאזוי קענסטו זאגן 277? זאגט גמרא לא קשיא, הא רבי יהודה ער זאגט 277 ווייל ער האלט אז די main בית דין איז א total of 70, הא רבנן וואס האלטן די main בית דין איז 71 קען מען צולייגן צו א total of 278. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די עצה פון משה רבינו, דער שווער האט אים געגעבן עצות, ברוך השם מיין איידעם איז נישטא, איך מיש זיך נישט אריין, אבער על כל פנים דער שווער געבט עצות פארן איידעם משה רבינו, שטייט אין פסוק, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. so ווען כלל ישראל איז ארויסגעגאנגען געווען 600 טויזנט אידן. based אויף דער number, שרי אלפים וויפיל איז געווען? טאמער ס'איז געווען פאר יעדע טויזנט, 600 טויזנט מענטשן, איז געווען שש מאות, יעדע איינע פון די 600 האט against א טויזנט מענטשן. שרי מאות איז געווען ששת אלפים, אקעגן יעדע הונדרעט מענטשן, so that's a total of וויפיל דיינים? 6600, right? 600 plus 6000. שרי חמישים, שניים עשר אלף, so a total of 12,000, so האלט מען שוין א total of 18,600. ושרי עשרות איז געווען ששת ריבוא 60,000, קומט אויס א total of 78,600. נמצאו דייני ישראל שבעת ריבוא 70,000, שמונת אלפים 8,000 ושש מאות און 600. On that note האט שולם פארגעסן צו ארויסנעמען די קעמרע. הדרן עלך דיני ממונות, הדרן עלך דיני ממונות, הדרן עלך דיני ממונות.